Tabiriba khwai pumnamakpu ekai khumnaba utchabaga loinana Dinesh Moirang Story Time gi maikaidagi ahanba maktada nulukna khwiramjari channel asibu nungsibiduna support tawbiu chanbiduna like share subscribe tawbibaga loinana bell button icon adusu on tawbiram masina channel asigi anabu wari sing thagalakpa matamda adongi phone da notification laknabagidamaktani ngasisu mayamgidamakta anabu wari ma puduna lakchari hauzik taminarase Maphi Yaodaba Lai. Machin mopadu ayuk anganbaduda haifet phazarba maitei sarengdu puraduna sumangduda leplui nupadu mangolda khabar paduna leirami mi lai haibagi thousaba mong ude unaba laklibasidi mabun sar yamna ikai hengoina thasna nani ikhoi sada karigumba matta Nupadu thoina thausade haifetti yengthori adubo khabardo adum paki sar khoige handakki interview du da aikhoi yaujabani adu kaidoraba ipau pauna nupadu nani khabar adum pari thasna du makha tadi mokpadu gi pungnop tu da nangsu khara hayu haibagi mawongda kuningna ingit tawi ikhang khangna mokpadu khangai hairai sa isin ipa interview du da yaujabani Handakti nupado makhoi yengthorei paramba khabardu thupchillaga thamki hanglai namingdi kari kawi kari lamdagino thasna sat oi naurim thongdagi ni sa aigi mingdi thasna kaujei magina tomba adu kaidauraba thasna khajik noi kijana amadi nolukna khawdu dagi sarengdu tapna lauthorei matik pudi chadrabani sareng macha amatang Nupadu phuk haugal'i aduga laurei wano malak libra ha thasna kampik khangi tangkhai yona satuk luraba maitei sarengdu khaw manungduda sujinduna ta maupada yengi masu ithak thakattuna leiram adugumba aingonda yaroi ko wanum khonomba yade aidi thunda chakro chalo hairam laga nupadu yamna hainade haibagi matagum imungda changki machin maupada thabakte mihun phawi tingak uyungum leptona lay tawpham khangde imungi mi amata thorakte mi amata leitrabugum sek mok laude ngahak leptona layramlaga sarengdu mangoldu da thanamlaga machin mopadu ituk tuk thaduna adum thorakle chana tung hana yenglui kanasu ude sinafam yaudana thambiramlaba sarengdu makhyat isang sangba makai ikhi khigal aduna adum lehawi iche Masigi nupasada wanomlaga thabak tawgadabgi saru punsi chuppa thabak tawjararo sakyamna nungsikhidrebo nungsidabadi thasna chu kham thengi wanomba yade haibagi natte madugi oirabadi wanom luriba makhoina dum lalabani adubu mataudu hakmalli wanomba yabu yarabasu phajana hainaraga loire sareng macha amana wanombabu wanombara aduga thasnana amukka hena sauninglibana imungi mi amata thoruktab adun Kari mataubu kaubuno khangde saireng hainadaba mi irai leitabani adugisu mathakta sairengdu maitei adubu onthokna tona lehawi sairengdu khangde kananabu loksillamgaba numit khara haukhre thasna amuktangdi chachira khalli yamdrabada sairengi mahaudu hangluni adubu mokpadudi amuk hanna chatningdre thasna na thamjeli hainade haiduna yabra patlingaidadi hengda phawa nonjau haiba leibani Aikhoina da khangna chachi masu pangai haiba yabra adubu karimata pudana chachi handakti amuk hanna chatle machin mopa masangakta ayukni sumangda mangolda kanasu leiramde saurbayum adu ichikchi hek kaurasira haibasu hangoiba poi ngahak tawpham khangdana leiringaida nupi ama thorai nupadugi nupira khangde kana nupi duni Sar amukta Noma laklami nga puraklami haibadu ibema khoira Ahoy sarbu Laylay kakalu awang thangba ka asida ngahak phamduna layro Thasna nokphet tawi Maupada ingit tae Pau phaunari sidi khangledana Sarengi mahau khangliponi Chingnatana mangon kakali Sangsinduna mi ngai pham kagi sofadu da phammi Nupidudi adum changkre Thasna na khalawi imung sigi mi singsbu ngahak wari wataiga sanaba hainadaba chana
Kadu ningthina chawi taru tarui tanan tanali mamal yamlaba leitengi pot kaya mafam chana lei angakpa amaga loinana yengli thasna khanghaudana mayoknaba phalangda thetliba laidu urubada tu khyau chungi thasna iko kokpa nupigi saktamni nokphetchu tawri san saribra kullibra leiriba mawongdu haifam khangde masamdu joy joy oi thangba lingjumda pulap haithari mamai ngangi thasna mayoknaba ngamde hainade kachinda nupigi murti amasu leiri madusu nunni pangkhota khochinba manba pangteide taisinba manba lai kayasu theli adubu yengba hainade haiti sobox mathakta leiriba flower base adudi yamna phajai laisak khangdrabasu haujikta heklaga hapchinbagum tadek tadei tanawi adubu mayoknabagi lai adumadi thasna onthokna haina khidre khalli sakta asinasu no phetka tawja sari kananabu semba kala oidigaba kari pawu cheligaba mokpada yenglui masu laidubu yengduna leirami madi kari khallibano khangde ngahak leiraga nupadu furitki kudam panchin dona changlei phika thadabana thabaki matu singdu mayek sengna ui machin mokpa phuk hogatli hanglei kaidore kari haining interview du kaidongoi haidokadage sa khangdri kuidi kuiraroi notice holakan nakoigi interview lofam dugi notice board khanglabra maduda yeng mi kaya yambage sa yami chahum heli chalo akhoi kanna khannar hairam laga nupadu dhuna yangna chatkre amuk hanna phamtharudre machin mopadu adum thorakle khalubaga pura ona taine adubu sumangdagi di halaktre imung phawbudi changlakle thasna na khalli aidi chatkumsi haiduni mopadu na sauningna hairi furitki kudam dubu panchilak thorakpa sangraba jala kayam thabak chinba jala mabuk anobidu ullaga kadi phajaraduna hairi basi karino haiba thasna su khangi adubu hairi kaidowegada ngahak leiraga tapna amu hairi minungsina haija chachaduna karisu kanararo miwong amani adudi yamna phabawani ne एकोइना वारिबदी सेंजा थुमजा तौरमगदरा हाइबगी वानी नियम चुमना तौनी हाइरबदी लैबक फबनी थासनासु खल्ली अदुबु मतमसिदा सेंजा थुमजा तौरमलोय हाइबसिबु हेक थाजब ngamde तौरबसु करीदी तौनी मी ख्वाइदौना वनोमबसु ngamloy wari watai sajaduna haija chachaduna leita laira imung manungi awabada minungsi phawigedra khallubani adubu minungsi poktrabasu niyom chumnadi taubu oisanu lambi chatna thasnana mabukta ningje thasnagi yamna ningamdaba amalai madu magi luhongbaduni magi luhongbada changkriba sel aduna mara mawpara ama thabak tawjaram labadi kayada pharamgadaban mamana di tapna luhongnaba kayarak haikhibani chelurabi machada mamana pikribi ingit adu matam aduda masagi mamida angakpa pokchariba thasnana khangluba ngamkhide magi anobu punsi anobu laibak aduda hena hek thajaki thamoina ngamduna chatki halakpi oiraba matam sida khanglakhibani thamoi haibasidi wakhal khande mamana tatna hai nakhoi nama lukhrabi aingonda penthokanu thasna pumnamak khange lukhrabi mamana ngayonduna makhoibu ba yauna tamhalakpa taraiba natte phanek mapal khara lolaga magi mateng panglibani haiduna tawribadudi aduk tawriba haibaduni thabak oina tharuba yaba natte nomogi imungi phibamdi sokchillai aduga lerek leisu hairaba machin mokpana ichau chauna karisu tawdana leiri halakpi oiraba thasnadi hena ikai nungsi yanai tumina leithokpa ngamde mahak chenba yaba cheli hotnaba yaba hotnai adubu selde hekta leirami selgi thauna nattana atei thauna amata channadi masidasu amuk leiri sanga khangna chanaba khaluraga makhong makut chat tingthoktuna kapningi thasna kapningi nupa dugida amuk hana chatke khaludre tha ani henkhre interview haidokpagi pau tadi kari tawkhraba khangde asumna sum leikhibasu kayane kharenigi matungdani che nupa du sel yamna chai haida iche ibe chagisu lising kunthra pikhre hai nache ibe chana bu haibrane tombana hairakpani mi ataina pinabadagi pirubani hai nupa du na bu laurumgadra karino hojiki matamdabu mayumma kaidu yengu
ꯊꯥꯁꯅ ꯃꯈꯥ ꯍꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯦꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯥꯁꯅ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦꯁꯨ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯇꯕꯨ ꯎꯏ ꯃꯥꯇꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔ ꯈꯜꯂꯨꯏ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯥꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯟꯗꯣꯛꯏ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ इसेंग सेंगना सेल पियु हायरक्लबसु सेल पीबा ngamloi पीबा ngamdabadagi si yawribani imung asida yum ingkholsi nattana lising kunthra phangba yaba arang arak amatta leite masiju thasna khangi masida karigi nupa adubu asuk warawruriba khangdi thasna haipam khangdi adubu nupa adugi matawdudi yaningdi yamna yaningdi officer kaya unakhre miyoi kaya thengnakhre adubu asuk tawshinaba मीदी थेंगना खिद्री खांग बंगमदे थासना यामना यानिंगदी नुपा अदुगिदा अमुक्तंग चटनिंगलई थबक अदु तौद्रबसु नुपा अदुदा करीनो अमदी तौनिंगी मतम कुइनेदगी लेरक्लबा सेल पिजब ngamdaduna थबक फंगलक्तबगी साउनिंग कयादु खोमजिलई थोइदोकना नुपा अदु सिंगनरई मागी मनुंग मपान नाइबा मरमचत अदु पाइदुना सानगे खले थानबा हाइबसी नुंगाइबा थबकनी वाजरबसु अदुबु अफफटगी वादी खलुदे थासना मंगोना मकनथीना मरल फोइदचबगी मचिंग अमले अदुगा अरेमबदा मचिंगा फुदोकपगी इहुल अमसु लै मसी थासनासु खंगजै मथंत मांगजबनी अदुबु कोना लाकपा बुधिनी हेक्ट कावी करी तौसिगे खलई उपाय थीरई नुपादुगी वंगांग संगांग कया निंगसिंगलई ममित्तु उरई तरु तनालबा वेटिंग रूम मदुदा लैरिबा लैटेंगी पोचै सिंग नोट की मुट्री सिंह अदुगा मयोकना फलांगी मफी याउदबा लाई नुपादु फुरित की कोदाम पांसिन दोना चंगलखी उखी मथबा की मतु सिंह नोइरबा मबु मौपाना हाइकी करी फजरदना मौपा नुपादु साउखी नुपी अमगी ममांगदनी लमलांबी नुपी अमगी ममांगदनी इचम चमलिबा हाइबदुरा चंबा यादे इचम चंबा यादे अदुगा मयोकना फलांगी लाई मफी याउदबा लाई मदुना करी मदुगी आठ करीनु थासना मोमोन नोगलई पखुम फंगलबगुम तवी उपाय फंगलबगुम तवी मोमोन नोगलई मसा चनब मिंगसेल ममांगदुदा चंगलक्तुना लेपलै मांगतुम लैदुना येंगी मसाबु कुइना थौसा बिरक्तबगी ममी तारे अदुबु चिंगनदे सेमबदा थोकनी पेंजब मफम याउरी ममीदुदा यामना थाजना अदुगा सिंगनबा अमगा लोइनाना हाइरई ngasidi natik yengba tai halakpi ngamgani dana ngasidi make semi thungda namda panba jimbaldu angangba machugi lipstick taisili khajai adusu tangang hali khara kutlaba mamittu mithak tuda sangbanaba machugi eye shadow na highlight piduna semi mamit adu tarau hali masamdu wangna pungkhat khraga laibakta tha machet mana masam ama anisu tahali सांगलप तौबा मंगकनी लई असांग चिन्ब पई सना नते हाइबगी वांग लेती पिंग मचुगी सारीनी सेटलिबदुना फुदिचु मचु असिगी थक्तोरकपा मंगाल ममाइदुदा तारी मदुना माइ अदु तंगांग हली नुमिदांग वाइदा उबा माइथोंग गुम्मी मतमसु नुमिदांग वाइनी मके सेम्ब लोइरदुना थासना अरोइबु ओइना असोइबा मफम याउरिब्रा हाइन मसा पुंब येंगलई पुक्की सरुक्तु खरा हेना थादोक मनब्रा अदुबु तौगे हाइना तौबनिना सेमलुद्रे मतम कुइना केरुद्रबसु फजबम खंगना केबनी मतम चंग सोइदे मथंत सोंजे तस कमदवी ममीदुदा नोक्सिलुई ममीदुसु नोगले चटनबा सेम साइ बेक टु यानसिली मिंगसेलदुदा अमुका येंगलुई तारिबा मसागी ममीदु मागी नुपागी सक्तम ओइना उरई थासना यानिंगदन बिसुम सुई मागी नुपागी मसक्तु खुदक्ता मांगी कायना खरबनी महाक कदोमदगी खल्लुरबा वखलनो कुइथरुद्रे खुदक्ता थोरकले कदाइदनो इचे मौपाना हंगलई खुमखी बाजारदा असेंगबा पखुम नते मौपादा खंगनिंगदे अदुना हौदबनी थेंगलकपा याय अदुम थोरकले
नुपादु हलक्लमद्री माना तुंगलुबा मतमदुदा नहालमुक कौसिंदुना फमनखिबा नुपीदुना हानगुम कौसिंदुना ngaihali aduga hanagum wahung bahonglamba tawdana chatki thasna karisu khaludre ayek palaidu ubada thasna mamai ngangdre thoinadum murti sing adubu yamna kupsinna yengsilui nutki phajaba khangdrabasu yengbada nungaiba amadi phawi kala haibadu oiba tai chap chabadi khangdi adubu pot amagi khangba haibasi madu mayoknaba ngambagi changda lei haibasi madi khangle flower base adusu hana ukhibaduni yauriba leising adu tadek tanau tanawi hanagi leisak tumakni nauna sembada suk manafam thokte changchinduna yenglui onthokpani phina saba khutsemgi lei kayada aoiba maliba lainamdani yaudriba mangondadi anuwa para amani mit yengda kuine hingbabu ngamlabadi lainam yaudribasu kaidi kaidawruni lainam yauraga thuna laiman challaduna phina saba khutsemgi lei matam sidadi nangna chumi pungkhai mu hauki khalli karina wahaudo oigani maithiduna halaklagadra mayoknabgi lai aduda hangi nangdi wangangdi wangsu hangdi pakhumsu pidi ayengba singnata wangangjaba natra nangdi ingitamak tawbani mathanda mukhalli adudi aisu wa ngangpham thokte ai isabu ngasidi magi maphamda kalani ingit amani karigumba ingit asibu khangbidrabadi adu oirabadi ai maithiri kanadraba kala oiri adubu maithiroi soidana khangani masana marol chumjarakani natrabadi masana pamjana thetliba lai asida minamjabani aisibu isak thibarani phana kuina ngairaba matungda nupa adu lai ta imungda changki thasna da yenglamde thasna su khangi mabu ukhide haiba yamna chinglemna phammi masada apha pun yaude ngak leiraga nupadu thongjinda leple thasna hogatuna ekai khumnaba haiphet ulli nupadu changlakti mamit kuptaba makhai mabu yengli thasna adum lepli thasna phamba ngamdaba natte nupadu mabu khongdagi ton phawa yengli haiba mahak khangi adubu madu khangsinade changeng ama mai pakle khanna henadum harawi khalli aduni dana adumna narol chumu tawsinnanu nophet tawi thasna ayek palaina nokpagum gyan tana phamthai chingnadana chithi phanglabra nupa aduna hanglai chithi khara ngakna thoi thasna adubu uthokti karigi chithi no sar pisumdu haiphet sukhi nupadu interview gi hairobadi nakhoi animak khanba yabani adubu nakhoi animak imung amatagi oibanina amak khanba tai amaduna atopada khudong chaba pir masa pumba swai lawi thasna mangumna thoi mangla khalli nakhoi gi naraktasu kanana ohelaga phagadage khallu nupa aduna hairi masigi maramda aina tongana ikheba chithi ni phare chatlo munna khanaru pau thuna pirakadabani notice thokadaba yadaduna leirabani masi hairam laga nupa adu chang thasna di adum phamhauri mahak manglak nabgumle adubu kuina phambadi ngamdre masa khangjadana non tharuroba makoktu tapna haigalai mamit adu ira cheli nungaibagira khangdi tapna hogalai thasna aroibo oina mayoknabagi momo nokleba laiduda yenglui aduga hairai nokpa yai nangdi nokpa yai nangdi nokpa yai khwai pumnamakpu amuka hana Dinesh Moirang Story Time gi maikaidagi wari asibu hawudagi loibo phawba tabibagidamak ekai khumnaba utchari satliba thasigi meragi tarukni panba yumchakaisa October gi tang mapal korou numit aduda anoba wari amamu puduna lakchage ngasi oinadi kainanabe athang nizari pinabirasi